Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani nkhani zolengedwa mchichewa pa Times, ndipo mukhale pompo kuti timve kuti pabwera zotani. Ziko tiyambe ndi nkhani yakuti mpingo wa Anglican wafunsa akuluakulu azipani za ndale mdziko muno kuti apewe mchitidwe wokolezera ziwawa mu uthenga wake pamene dziko la Malawi lalowa chaka chatsopano chimenenso ndi chachisankho. Bishop wamkulu wa mpingo mchigawo cha kumpoto Afanio Magangani watsindika kufunikira kwa mtendere ndi mata mnyengoyi. Feston Malekezo ali ndi zambiri kuchokera ku Nzuzu. Chaka chatsopano 2025 chobwera ndi chiyembekezo komanso chikhumbokhumbo chatsogolo lowala. Ena ati chaka cha 2024 chinali chaka chowawisa chimene akufunsa boma kuti likonze nkhani ngati chakudya mwazina. Pali zinthu ngati nkhani ya njala imene ikuvutanso kwambiri dziko muno, muti kuyembekeza kuti boma zimenezi azikonzeredi chifukwa dziko lathu ndilodalitsika lili ndi madzi throughout. Ku Nkhata Bay kuli madzi, all the strength ya ku Nkhata Bay kuli dera lambiri limene tikhozopanga ulimi wothirira kuti nkhani ya njala iyi simene zikhala nkhani ya ndi nkhani yongopanga channel ti ndalama kwapanga empower anthu ena ake alime. Ndikuyembekezera kuti nangasi panopa dziko is going digital, yupita kwambiri mu digital. Ndati kuyembekezera kuti anthu ambiri atati ayamba kugwiritsa ntchito lese ngati machina AI, lese marketing using ma artificial intelligence ndi zinthu zina zambiri ngati ma computers. Ndori ifeso kanchito kathu kakulako ndori titha kumapeza ma business. Zika zonse mmanja mwa Mulungu zipezeka zoti zonse ziyenda nimene Mulungu akutani akufunira nimene ife tampemphera Mulunguyo. Kwambiri khoza kunena choncho komanso I hope kuti chaka cha 25 ichi chikhala chaka chodabwisa ndi chaka chosangalatsa kuti tonse tizasimba lokoma ndithu. Ngakhale mavuto ali apo polowa mchakachi anthu utu anali mmakachisi kupemphera. Ena mzisangalalo mwina tikukondwerera kuti chaka cha mavuto chatha ndipo ali ndi chiyembekezo kuti chaka cha 2025 chikhale cha mayankho. Komabe chaka chimene chayambachi chikuoneka kuti chikhale ndi zochitika zochuluka pozindikira kuti pa 16 September kukhale chisankho chosankha mtsogoleri, aphungu komanso makhansala. Poyankhulapo Bishop Afanio Magangani ampingo wa Anglican apempha achinyamata kuti azionesesa kuti sakungogwiritsidwa ntchito koma iwo eni akutengapo gawo lalikulu posintha kachitidwe ka ndale mdziko muno. Nditi bwere kwa anthu ovota amene adzakavote chaka chimene chikubwerachi. Iwo akamakavota adzikafunsa kuti kodi awa ndikuavoterawa ndikuavotera chifukwa chani, kodi chifukwa amachokera kumudzi kwathu kapena chifukwa ali ndi mfundo zabwino zimene abweretsa pa tebulo akuti adzapanga. Fo padali panopo mwina kunamizika kukhala kocheperako kwa anthu ovota chifukwa amaona aliyesa amula wako uyamulawa ndi akudziwa kuti tsopano anthu awangotere chimene angachite akavote mwanzeru. Ulendo wopita kuchisankho wayamba kale ndi zitopotopo pomwe posachedwapa maboma monga Lilongwe, Blantyre komanso Nsanje kokhala kuli zokukanakukana komanso ziwawa zimene zikubweretsa mantha kwa ena. Bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance CLARE lati dziko la Malawi likadagwiritsa ntchito lamulo lakale la ntchito za ndale la 1956. Akuluakulu kubungweri ati izi zili chomwechi ngakhale mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adalonjeza kusintha lamuloli. Kuchokera ku Lilongwe naye Wezigawusi. Malingana ndi mkulu wa bungwe la CLARE a Victor Mohango, iwo ndodabwa kunena kuti lamulo la ndende sakulisintha koma malamulo ena amene anabwera kumbuyo monga oona za mabwalo a milandu mdziko muno anadutsa. Iwo ati ndikofunikira kuti lamulo limene dziko lino likugwiritsa ntchito ya kundende la chaka cha 1956 aluunikenso chifukwa munthu wina aliyense akhoza kupalamula ndi kukapezeka kundende kumene sikuli bwino mdziko la Malawi. Bill imene panopa zaka 20 chakuti timangoyikambirana. Prison Act imene tikugwiritsa ntchito panopa ndi ya 1956. Komano palibe amene akusunthika kunena kuti mwina mwake abale tisinthe chinthuchi. Sikuti zingatenge nthawi. Komano pabwera mabill ambiri
amangoti ili pa priority list idusa abweresa ina kumangoisiya amene wandi anthu amphawi amene alibe nawo ntchito ndeno dziko la Malawi mwanjira ina simasamalira semalabadira anthu amphawi amene akuvutika. Oyankhulira nyumba yachifumu mdziko muno a Anthony Kasunda anakana kuyankhulapo pa nkhaniyi ndipo anati tiyankhule ndi unduna woona za chitetezo cha mdziko komanso unduna woona za malamulo. Nduna yoona za malamulo Ataita Simvalo anati ngakhale kuti unduna wawo unamaliza kuunika lamulo la ndende koma oyenera kupititsa ku nyumba ya malamulo lamulolo ndi unduna woona za chitetezo cha mdziko. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Akheni Zikhale Ng'oma sanayankhe mafunso amene tinawatumizira. Pofika mwezi wa Juni mchaka cha 2024 ndende za dziko lino munali akaidi pafupifupi 16,536 chimene chili chiwerengero chochuluka chifukwa ndendezi zinapangidwa kuti zizikhala anthu 7,000 okha zimene zikutsindika pa ganizo lowunikanso malamulo a ndende mdziko muno. Pakadali pano Times yadziwitsidwa kuti ndende ya chichiri mu mzinda wa Blantyre ikusunga akaidi opitilira 2,500 malo mwa mlingo wake ovomerezeka wa akaidi 1,200. Modzi wakuluakulu ku ndendeyi a Owen Levy wanena izi pamene meya wa mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja amakapereka thandizo pa ndendeyi. Mtolankhani wathu Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Sampanda Junior. Alevi anati kuchuluka kwa chiwerengero cha akaidi pa ndendeyi kukubweretsa mavuto ochuluka monga kuchepa kwa chakudya komanso matenda. Iwo anathokoza mfumu ya mzinda wa Blantyre kamba kathandizoli ponena kuti ku ndendeyi kuli akaidi ambiri omwe abale awo sangakwanise kuwafikira ndi thandizo. Ndimati ndende yathuyi imayenera kusunga anthu 1,200 koma ndikunena mtsiku la lero alipo 2,510 ndezimene zimabwera ndi mavuto osiyana-siyana kuti mwina ndalama zomwe timalandira kuchokera kuboma sizingakwane chifukwa kuti manambazi amakhala akukwera-kwerabe. Ndiye kubwera chonchi ameya mzinda wa Blantyre uno kuzathandiza anyamata kunoko ife ndiposangalala komanso nzoti zitithandizira kwambiri kupitiriza patsogolo umoyo wa anthu awa kuzera nkhani ya chakudya komanso ukhondo kuzera nkhani ya sopo yomwe talandira. Poyankhula atapereka katunduyi, mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja analimbikitsa akaidi kuti azikhala ndi moyo wachiyembekezo. Ndinaganiza sikuliro tisacheze nawo azathu awawo amene sangathe kupeza chisangalalo ngamuziwa kuti prison kuno akusowa tusambiri ndinabweresa ufa sopo kuti nonso asangalale. Cheni chili kozalimbikitsanso kuona kuti kukhala ku prison simutha kwa moyo ngofuna kuti asinthe akatuluka akhale masitizeni akhale anthu odalirika kunjaku. Thandizoli lomwe ndi sopo ndi ufa ndi la ndalama zokwana pafupifupi 5 million kwacha. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. Takulandiranso popitilira ndi nkhanizi asilikali a Malawi Defence Force awalimbikitsa kuti asamalawererepo pa nkhani za ndale pamene chisankho chayandikira mdziko muno. Mkulu wa asilikali a MDF ku Moyale Barracks Herbert Lemani wayankhula izi pa chikondwerero cha chaka chatsopano mu mzinda wa Nzuzu. Ndi zambiri mu ripoti lotsatirayi. Patadusa zaka pafupifupi 5 asilikali a Moyale Barracks anakumana pa 31 December chaka cha 2024 ndikukambirana mmene chaka cha 2024 chinalili. Iwo anawunikira zosamwisa zimene akwanirisa komanso masomphenya awo chaka cha 2025. Mukuyankhula kwawo mkulu wa asilikali ku Moyale Barracks Lieutenant Colonel Herbert Leman anati asilikaliwa akuyenera kulewa ndale kukhala osunga mwambo komanso okhulupirika. Sakuyenera kupanga compromise china chilichonse chifukwa zikatero zikhala kuti zinthu zija zikuyenda bwino. Nthawi ya zisankho ndi nthawi yovuta kwambiri. Zambiri zimene zimakhalapo zimene mwina zikhoza kuwapanga test asilikali
ndiye ndimangowakumbutsa kuti sakuyenera kutengapo gawo lina lililonse, akuyenera kugwira ntchito monga amene anaphunzitsidwa, monga amene malamulo amanenera, kuti zonse kumapeto kwake zikhale kuti zayenda bwino. Mawu ake 101 Brigade Commander Colonel Roderick Mbalakumwendo anati nzodandaulitsa kuti anthu amba kulowerera malo awo amene amachitira maphunziro kukasasire, kumphompha komanso kubula mboma la Nkatabe. Ngati anthu atalowa malo ngati choncho sitikhala ndi malo kuti tizikaphunzirirako zathu za usilikali. Ndiye ife ngati sitiziphunzira patadzafika nthawi yotifuna kuti tigwire ntchito koma tili anthu osaphunzitsidwa bwinobwino, padzapezeka kuti sitikutha ntchito ija, ndiye padzakhala chiopsezonso ku dziko lino. Ndiye ndikupempha kwa Malawi makamaka akuno kumpoto kuti malo amene ndi asilikali tisakhaleko, chifukwa tikuyika moyo wathu pa chiopsezo komanso tikuyika moyo ucheni dziko lathu pa chiopsezo. Pamwambowu kunalinso akuluakulu monga mkulu wa polisi ku chigawo cha kumpoto a Richard Luhanga, wachiwiri kwa chancellor wa skulu ya Kachenjede ya Mzuni a Wells Zingini, wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu komanso oyimirira inkosi ya makhosi Mberwa. Ripoti limenelo ndi la Feston Malekezo kuchokera ku Mzuzu. Kamuzu University of Health Sciences KUHES yapereka masertificate kwa asilikali a Malawi Defence Force 29 omwe amaliza maphunziro awo osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu ku MDF a Kingsley Magomero wati maphunzirowa athandizira asilikaliwa pa ntchito imene akukagwira mdziko la Democratic Republic of Congo DRC. Yakufotokoza ku DRC kumeneku awa anali kuno asilikali munaonawa onsewa ndi ntchito zawo ndi zachipatala, ndakukathandizira kuyang'anira umoyo wa asilikali ena onse amene ali kumeneko amene akugwira ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo samayiko ena sakukayang'anira Malawi wokha iyayi. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa KUHES Professor Mark Malewa wati asilikali omwe amaliza maphunzirowa apeza ukadaulo wapamwamba. Eyo monga mudziwa KUHES tili ndi akadaulo amene madziwa bwinobwino kusula manesi, kusula ma clinical officers, kusula madokotala. Ndi ma members of staff athu ali ndi kuthekera ndi zipangizo zoti ndizimene tinazigwiritsa ntchito kuwaphunzitsa anzathu ku MDF kuti akhale ndi wasuli wonse wothandiza pa zinthu zoti zimabwera za mwazizizi, matenda akayakaya kapena ngozi komanso matenda kuti akusowa operation. Nthumwi ku msonkhano waukulu wa chipani cha Mbakwako Movement for Development zasankha apita kuwani kukhala mtsogoleri wa chipanichi. Msonkhano waukulu wa chipanichi wakhala ukuchitikira pa masamba a mchezo kwa mwezi pamene atsogoleri ochokera mzigawo amasankha atsogoleri oyendetsa chipanichi. Akuwani alowa pa udindowo opanda kupikisana naye pamene a Charles Shawa alowanso opanda kupikisana nawo pa udindo wachiwiri chipanichi mchigawo cha kumpoto. A Tamiton Zawunda nawonso adalibe wapikisana nawo pamene alowa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo cha pakati. Nthumwi zokwana 1657 ndi zimene zidavota pa chisankhochi. Izi ndi zina zomwe akuwani adafotokozera mtolankhani wathu Isaac Salima. Ndanyadira kutero komanso mungonena kuti panali mpikisano waukulu monga munaona mwachitsanzo ndi naimanaso mpanda wina wa Director of Public Health amene timapikisanaso ndi wina. Somuona kuti mpanda umenewo waonetsaso kuti panali mpikisano suri anthu pamene ndaimapo opanda kupikisana naye nde kuti ndimakhala kuti ndatero chifukwa choti ndikufuna nditatero. Ndikhala pasi ndikusinkhasinkha kuti tikhozoenda motani ndakhala ndikunena seri matsata timapita ntchito kwambiri masomphenya ndi malako kuti pafikire anthu ndipo chitsotso choyamba chimene chanapita ntchito convention imene chifukwa anthu anafikiridwa pogwitsa ntchito maloro ndi masomphenya muona kuti mavoti amene anaponyedwa 1657 ndi mavoti ochuluka kwambiri. Tidakali mu nkhani za ndale, mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha Malawi Congress MCP m'boma la Lilongwe a Justin Kaponda walimbikitsa mfundo osati kunyozana pa ntchito yokopa anthu.
akapondani na izi pamene amalandira achifundo Agabu amene akufuna kudzayimira chipanichi pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo ndelali iwo akufotokoza. Kuti ukhale utsogoleri ipange chitukuko pofunika ufundo za chitukuko chifukwa fundo zonyozana sichingathe kuthandiza munthu m'mabanja kapena m'midzi kapena m'madera koma fundo za chitukuko zichi nzimenenso amatha kukumbutsa pa nthawi imene wawina pa mpando paja kupita upaleme kuti musaiwale bwana nthawi ijapa chamudapitisa muzapanga chakuti kumeneko ufuna mukapempha chakuti koma ukutati uzipanga zotukwana sungakukumbutse kuti paja mudanena kuti mukadzawina muzatitukwana. Ndiye ifeyo ngati amaleko ngasipati ngoja zathu timatsamira kwambiri kumamenya fundo kumachiraso monga achitira Lazarus Chakwera mzosooneka ni maso ndimene ipangira misewu chilichonse mechi kuchitika akupanga bwana Lazarus Chakwera malengana ndimene adatiphunzitsira. Ndipo mawu awo Agabu alonjeza kudzatukula ntchito za umoyo maphunziro komanso madzi a ukhondo ngati atasankhidwa pa udindowo. Iwo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Chimene chaziwe kundikiza kubwera kupanga intervene kuna kutuza kuthandiza ndazi bale yanga eda ntiyena momune kuzama mutsogoleri wanga kuti tithetse mavuto ngati za umoyo kuthetsa mavuto ngati aumphawi kuthetsa mavuto ngati akusowekera zinthu zofunikira mu moyo wa munthu wa daily kotero kuti naona kuti kofunikira ndithu kuti titatera kunena kuti zinthu ngati zimenezi tikhoza kukhazikitsa fundo zofunikira kunena kuti zikhoza kusinthanirani kufika pamene kuti zinthu zafikaso kuti zidapefana zotheka sitingamangosira pomalokoayi koma tizeja kuti tikhoza kutenga gawo kuthandizana ndi boma komanso kuzithandiza mwa ife umwini kunena kuti moyo wathu usinthe. Nkhani zathu ndi zomwezi koma ndisanasiyane nayinso mitu yake. Mpingo wa Anglican wadzudzula ziwawa pa ndale pamene chisankho chayandikira mdziko muno. Asilikali ya Malawi Defence Force alimbikitsidwa kuti asamalike nawo mbali pa ndale. Mu nkhani zina ndende za dziko lino akuti zikusunga akaidi opyola muyeso wake. Mulali ndine Jonah Bankuku madzulo abwino.